Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паян Шупашкара Раҫҫей тата ют ҫӗршыв спортсменӗсем килсе ҫитрӗҫ. Шкул ачисем каникул вӑхӑтӗнче ҫитес вӗренӳ ҫулӗ валли ҫи-пуҫ, вӗренӳ хатӗрӗ туянма укҫа ӗҫлесе илме тӑрӑшаҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗнче вӑй хуракансене професси уявӗпе саламларӗҫ. Ҫулсеренех ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче медицина тытӑмӗнче ӗҫлекенсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак пархатарлӑ ӗҫре вӑй хуракансем паян оперӑпа балет театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Шур халатлисем ҫанталӑка пӑхмасӑр ир те каҫ та ҫынсене пулӑшма хатӗр. Ҫак пархатарлӑ та ҫӑмӑл мар ӗҫре тӑрӑшакансем кашниех чыса тивӗҫ. Ырми-канми вӑй хуракансене Михаил Игнатьев дипломсемпе хисеп хучӗсем парса чысларӗ. Вӗсенчен пӗри Муркаш районӗнчи сиплев учрежденийӗн хирургӗ Владимир Огурцов Чӑваш Республикин Хисеп грамотине тивӗҫрӗ. Пысӑк, лайӑх улшӑнусем юлашки ҫулсенче здравоохраненинче да нумай тӗслӗ ҫӗнӗ аппаратура килсе тӑрах килсех тӑрать. Тепӗр ӗҫлеме пуҫланӑ чухне ун пирки шутлама та пултарайман. Чӑваш Енре 5000 ытла тухтӑр тата 13 000 ытла вӑтам медицина ӗҫченӗ вӑй хурать. Пӗлтӗр халӑх йышӗ ӳснӗ, пурнӑҫ тӑршшӗ вӑрӑмланнӑ. Кунта тухтӑрсемпе медсестрасен тӳпи те пур. Ҫынсен сывлӑхне ҫирӗплетес тӗллевпе тата чире вӑхӑтра тупса палӑртма диспансеризаци те пулӑшать. «Земство тухтӑрӗ» программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа 230 ытла ҫамрӑк специалист пӗрер миллион тенкӗ илнӗ. Ялсенче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ фельдшер-акушер пункчӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Кӑҫал ҫак программа вӗҫленет. Унпа килӗшӳллӗн ялсенче 100 ҫӗнӗ ФАП пулмалла. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырасси халӑх, уйрӑмах ҫамрӑксем хушшинче ӳсет. Кашни ҫыншӑн сывлӑх пӗрремӗш вырӑнта. Ҫавӑнпа та тухтӑрсен ӗҫӗ чи явапли. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Кризиса пула республика экономикин тӗрлӗ йывӑрлӑха ҫӗнтерме тивет. Ҫавӑнпа та ҫынсен ӗҫ вырӑнӗсене тата шалӑвне сыхласа хӑварасси ҫивӗч ыйту ҫуратать. Ӗҫ укҫин шайӗ тата ӑна ӳстермелли майсем пирки паян Правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Чӑваш Енри профсоюз организацийӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫипе Анатолий Коршуновпа тӗл пулчӗ. Ҫитес ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен чи пӗчӗк ӗҫ укҫине хӑпартасси пирки калаҫрӗҫ. Паянхи экономикӑн йывӑр тапхӑрӗнче ӑна хӑпартма та ҫӑмӑлах мар. Тӗслӗхрен, трактор тӑвакан заводӑн кӑткӑс лару-тӑрӑвӗ те чылай йывӑрлӑх ҫуратать. Ҫапах та правительствӑн тӗп тӗллевӗ ҫынсен ӗҫ вырӑнӗсене тата укҫине сыхласа хӑварасси, терӗ Михаил Игнатьев. Унтан правительство ҫурчӗн лару залӗнче республикӑн виҫӗ енлӗ комиссийӗ тӗл пулчӗ. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак килӗшӗве йышӑнма правительство нумай ҫул ӗҫленӗ. Анчах кризиссене тата ытти йывӑр пулӑмсене пула ӑна йышӑнма май пулман. Чӑваш Республикин суту-илӳпе промышленноҫ палатин президенчӗ Игорь Кустарин ӗҫ укҫине, ӗҫ вырӑнӗсене сыхласа хӑварасси бизнеса аталантарас ӗҫре пысӑк вырӑн йышӑннине пӗлтерчӗ. Анатолий Коршунов вара экономикӑн ҫынна пулӑшма тӑрӑшмалли пирки каларӗ. Ҫакна ҫирӗплетсе Иван Моторин, Анатолий Коршунов тата Игорь Кустарин виҫӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев. Шупашкар Республика кунне хаваслӑн кӗтсе илме хатӗрленет. Кӑҫал та пирӗн тӑрӑха ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен артистсем килӗҫ. Ҫакӑн пирки паян пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Республика кунне ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗш тата 24-мӗшӗнче Шупашкарта тата Канаш районӗнче паллӑ тӑвӗҫ. Уяв вӑхӑтӗнче тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсем, фестивальсем, флешмобсем, куравсем, конференцисем, Фолк-ташӑ каҫӗ иртӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх кӑҫал Ӑста Раҫҫей конкурс та иртӗ. Эпир кӑҫал 13-мӗш ҫул Пӗтӗм Раҫҫейри Ӑста Раҫҫей ятлӑ алӑстисен конкурсне ирттеретпӗр. Ҫак конкурса пирӗн яланах тӗрлӗ регионсенчен чи пултаруллӑ алӑстисем килеҫҫӗ. Сӑмахран, кӑҫал 12 регионтан килеҫҫӗ, облаҫсемпе республикӑсенчен. Сӑмахран, Коми, Мари Эл, Удмурт республикисенчен, Краснодар крайӗнчен. Ҫак конкурс пирӗн вунӑ номинаципе иртет. Сӑмахран, калас пулсассӑн, тӗслӗхрен, тӗрлес енӗпе, станокпа тӗртес енӗпе, пуканесем тӑвас енӗпе. Чӑвашсен пурнӑҫӗпе историйӗ яланах тӗрӗпе тачӑ ҫыхӑнса тӑнӑ. Ҫак ал ӗҫне кӑмӑллакансем ҫӗртмен 23-мӗшӗнче Карл Маркс урамӗпе вырнаҫнӑ тӗрӗ музейне килсе чӑваш эрешӗсемпе тата паха тӗрӗ продукцийӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Уяв ҫӗнӗлӗхӗ – чӑваш тата кӳршӗ халӑх йӑла-йӗркине чӗртсе, театрализацилесе кӑтартасси. Республика кунӗнчех Акатуй та иртӗ. Чӑваш Республикинчи профессорсем, академиксен ӗҫӗсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн эпӗ ҫавӑн пек тӗвӗ тӗвӗлерӗм. Чӑнах та пирӗн ҫак ҫывӑх ҫулсенчен те Акатуй уявӗ 2000 ҫул тултармалла. Ҫак 2000-мӗш Акатуйне пирӗн ӗнтӗ, паллах, тепӗр пилӗк ҫултан-и-ха пирӗн юбилей, Чӑваш Республикин юбилейӗ. Вот ҫавӑн чухне халалласа ман шутпала пӗтӗм тӗнчипе янратса ирттерсессӗн питех те вырӑнлӑ пулать тесе шутлатӑп. Ытти ҫулти пекех ҫамрӑксем вӑй картине тухӗҫ, Турӑ патне сӑмах ярӗҫ, шӳрпе яшка пӗҫерӗҫ, уяв паттӑрне палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Александр Петров. Республика кунне кӑҫал Канаш районӗ йышӑнать. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем уява ҫӳллӗ шайра ирттерес тӗллевпе пӗлтерех хатӗрленме пуҫланӑ. Кун пирки Канаш район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владислав Сафронов пӗлтерет. Тӗплӗнрех Канаш телестудийӗ ӳкернӗ сюжетра. Пӗлтӗрхи ҫул пирӗн Акатуй вӑтӑрмӗш майра иртнӗччӗ. Унта килчӗ пирӗн республика пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев. Хӑйӗн выступленийӗ хыҫҫӑн вӑл ыйтрӗ Канаш район халӑхӗнчен. Эсӗр тепӗр ҫул Канаш районӗнче уявлама хатӗр-и республика кунне тесе. Ун чухне халӑх пурте пӗрле туслӑ килӗшрӗҫ хатӗр тесе. Ҫав кунах вӑл указ ҫырчӗ. Указӗнче кӑтартрӗ Канаш районӗнче республика кунне паллӑ тӑватпӑр тесе. Ҫав кунах ӗнтӗ эпир хатӗрленме пуҫларӑмӑр ҫак республика кунне. Паянхи кун та вӑл ӗҫсем пыраҫҫӗ. Республика шайӗнчен пире ку уява ирттерме 5 миллион тенкӗ уйӑрса пачӗҫ. Тата пирӗн мероприятисем иртеҫҫӗ стадион урожайӗнче. Ҫавӑнта хитрелетме ҫӗнӗ карта тытатпӑр, ҫул тӑватпӑр унта, трибунӑсене ылмаштаратпӑр, спорт сооруженийӗсене ҫӗнӗрен тӑватпӑр. Унта ҫак ӗҫсене тума тоже укҫа уйӑрса паратпӑр. Унсӑр пуҫне программа тунӑ эпир ҫак уява мӗнле ирттермеллине. Ку программӑра ытти регионсенчен килекен артистсем хутшӑнаҫҫӗ. «Родники России» ятлӑ фестиваль иртет кунта. Ҫавӑнпа эп шутлап, уна пӑхма питӗ интереслӗ пулать пуль тесе. Ҫавӑн пекех парашют, парашютсем самолетсенчен сикеҫҫӗ. Ку аттракцион тоже халӑха килӗшет. Тата халӑха питӗ нумай пуҫтарать. Лашасем, спортивный лашасем ӑмӑртӑвӗнче кашни ҫулах унта ҫын питӗ нумай пулать. Кӑҫалхи ҫул лашасен шучӗ те сахалах пулмасть. Вот килетпӗр тесе уже ҫирӗме яхӑн лаша хуҫисем килӗшрӗҫ. Эп шутлатӑп, тата нумай-нумай япаласем курмаллисем, интереслӗ япаласем пулаҫҫӗ тесе. Чӑвашстат апат-ҫимӗҫ хакӗн мониторингне хатӗрленӗ. Иртнӗ уйӑхпа танлаштарсан хӑш-пӗр тавар хакӗ самай чакнӑ. Вӗсен йышӗнче купӑста, хӑяр, помидор, сухан. Ҫӗрулмипе кишӗр хакӗсем 3%, панулми тата сӗтпе хӑйма 1% ӳснӗ. Ӗне, чӑх ашӗ, кӑлпасси, шӑнтнӑ пулӑ, услам ҫу, тӑпӑрчӑ, сахӑр, хура чей тата ҫӑнӑхран пӗҫернӗ продукци хакӗсем пӗр шайра тытӑнса тӑраҫҫӗ. Ҫамрӑксем вунтӑватӑ ҫултан пуҫласа укҫа ӗҫлесе илме пултараҫҫӗ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен служба кӑҫал ҫул ҫитмен 4000 ытла ачана ӗҫ тупса пама хатӗр. Ҫул ҫитмен ҫамрӑксем ҫуллахи кану кунӗсене усӑллӑ ирттерме пултараҫҫӗ. Курьер, упаковщик, шкула ҫӳремен ачасене пӑхакан, тӗрлӗ рабочисене пулӑшакан, ӑҫта вӑй хурас килет, пур ҫӗре те вырнаҫма май пур. Ҫуллахи ӗҫсене пурнӑҫлама 1500 ҫамрӑк ӗҫе пикенет. Акӑ Шупашкарти пӗр лаптӑкӗнче 13 ача ӳсен-тӑрана пӑхса тӑрать. Курӑксем пуҫтаратпӑр, шулчӑсем, макулатурӑсем пуҫтаратпӑр, яблоксем ӳсеҫҫӗ пирӗн пахчасенче, вӗсене пуҫтаратпӑр. Пӗрремӗш эрнинчех вӗсем пока хӑнӑхман. Вот иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш эрне вӗсем хӑйсем уже ӗҫлеҫҫӗ, вӗсем алла хӑнӑхаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшсем патне кӗрсе ман шутпа усӑллӑ пек туйӑнать. Эрнере пилӗк кун тӑватшар сехет вӑй хурса ачасем шалӑвӑн чи пӗчӗк виҫин пайне мӗн чухлӗ вӑхӑт ӗҫленӗрен илеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республика бюджетӗнчен ӗҫпе тивӗҫтерекен служба хушма укҫа тӳлет. 14 ҫулхи Кристина Иванова кӑҫал пӗрремӗш хут ҫакӑн пек майпа хӑйне тӗрӗслеме шутланӑ. Ман кунта асанне ӗҫлет. Мана питӗ килӗшет кунта. Эпир кунта ҫум ҫумлатпӑр, шӑваратпӑр. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен служба урлӑ сахал мар ача хӑйсем вӗренекен шкулта ҫулталӑк тӑршшӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Акӑ Шупашкарти 20 шкулта икӗ ушкӑнта 20 ача вӑй хурать. Пӗрисем ӗҫ бригадинче, теприсем шкул лагерӗнче вожатӑйсем пулса тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑри чи пултаруллӑ ӗҫ ушкӑнӗсен конкурсӗсенче тӑтӑшах хутшӑнаҫҫӗ. Вожатӑйсем вӗрентекенсемпе пӗрле лагерьти ачасене валли тӗрлӗ уявсем ирттереҫҫӗ. Ӗҫ смени пӗр уйӑх пырать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Рябчиков. Тема тӑсӑмӗ ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсем хушшинчи Европа чемпионатне спортсменсем килме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ӑмӑртӑва мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа хутшӑнаҫҫӗ вӗсем? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Мускав-Шупашкар поездпа Чӑваш Ене паян ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей команди килсе ҫитрӗ. Вӑл йышра тренерсемпе пулӑшуҫӑсем, спортсменсем, пурӗ 48 ҫын. Спортсменсем хӑйсене лайӑх туяҫҫӗ. Хӑна ҫуртне вырнаҫсанах шӑмшака ҫемҫетме тухӗҫ. Тренировкӑсем Олимпийский стадионта иртӗҫ. Сӑнӑ йӗтре ывӑтакансем Спартак стадиона кайӗҫ, пӗлтерчӗ ҫӑмӑл атлетикӑна Раҫҫей командин тӗп тренерӗ Юрий Барсаковский. Шӑчӑпа сикекен Анжелика Сидоровӑна уйрӑмах ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ. Вӑл Мускавшӑн ҫеҫ мар, Чӑваш Еншӗн те ӑмӑртӗ. Ҫавӑнпа та Шупашкарти чемпионат уншӑн ӑнӑҫлӑ пуласса шанать хӗр. Ҫак самантра Шупашкар аэропортне чартер рейссем килеҫҫӗ. Пурӗ тӑватӑ рейспа 700 спортсмен ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков. Ӑмӑрту ҫак канмалли кунсенче иртӗ. Ҫавна май ырантан хулари хӑш-пӗр ҫула хупӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 19-21-мӗшӗсенче ирхи 7 сехетрен пуҫласа каҫхи 22 сехетчен Чапаевпа Цивильск урамӗсемпе тата Юрий Гагарин, Николаев космонавт ӗҫ проезчӗ, Карл Маркспа Президент бульварӗ хӗресленекен урамсемпе транспортпа ҫӳреме чарӗҫ. Чемпионат кунӗсенче Николаев космонавт урамне вӑхӑтлӑха йывӑр тиевлӗ машинӑсемпе кӗртмӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 19-мӗшӗнче каҫхи 18 сехетрен пуҫласа 23 сехет те 30 минутчен Президент бульварӗ, Ленинград, Воробьев композиторсен урамӗ хӗресленекен вырӑнта тата Хӗрлӗ тӳремре троллейбуспа ҫеҫ ҫӳреме пулӗ. Каҫхи 18 сехете 20 минутран пуҫласа 20 сехетчен тата 22 сехет ҫурран пуҫласа 23 сехет ҫурӑччен Шупашкар кӳлмекӗнчи хӳтӗлев дамби ҫывӑхӗнчи ҫула чарӗҫ. Чемпионат кунӗсенче хулара троллейбуссем 24 сехетчен ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр.